Hnub no kuv yog Vam Tsab xeem Lis kev txwm kev laus, Hmoob txwm Hmoob laug los hnub no kuv tuaj txhawb no kuv txhawb peb tub sai thiab nyab sai no, kuv tsis txhawb kev mob kev nkeeg, tsis txhawb kev mob kev ncaj. Hnub no kuv tsis txhawb sub dub sub doog sub tawg sub ntsha, hnub no kuv tuaj txhawb no mas kuv yuav tuaj txhawb nkawd os plig txij plig nkawm os. Ntau leej pem tseeb tseeb los sib xyuas, ntau li leej pem tseeb tseeb los sib qawm los ua txij los ua nkawm, los nyob ua ib txib los nyob ua ib yig. Hnub no mas nkawd yuav los tus tub kom los puv vaj os, tus ntxhais kom los puv tsev, tus tub kom los puv txaj, tus ntxhais kom los puv chaw. Kuv txhawb neb no mas txhawb neb nplej qib txhuv ntuas, yaj mis tseeb mis yaj pov tseeb pov yeej ntxwg tseeb ntxwg yeej zab tseeb tshab kev noj kev haus los rau neb lawm. Hnub no mas kev nom kev tswv txhawb kev kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse los rau neb ob tug ua tub ua nyab. Neb ntawv nyiaj keeb pem txwm ntau leej pem tseeb tsheej los sib xyuas los ua txij. Niam yuav tau txiv, txiv yuav tau niam. Hnub no neb los ua txij ua nkawm lawm mas hnub no kom niam hlub txiv kom mus txog hnub kawg, txiv hlub niam kom mus txog hnub kawg. Hnub no neb yuav los tus tub los ua siab tub, tus ntxhais los ua siab kiv na. Niam txiv, hnub no neb mas me tub me nyuam mas yuav los puv vaj puv tsev, yog niam yuav coj me tub me nyuam yuav los cuag li taub, txiv yuav coj tub me nyuam los cuag li dib, los tus tub tus kiv los ua siab tub os, los ua siab kiv. Hnub no mas niam yuav hlub txiv yuav plhws, hnub no kwv tij neej tsa tuaj txhawb neb txoj koob txoj hmoov ntawv txij ntawv nkawm los ua puab, txoj koob txoj hmoov ntawv txij ntawv nkawm los ua pawg lawm tau. Hnub no neb los sib sawv ua txij ua nkawm mas kom neb sib hlub no me tub thiab me nyab os mog. Zaum no neb los sib ua kwv tij coob coob neb hlub sawv daws thiab no mog.